Yes, kubanza napangisa bwa bidongo. Bya emitwalo nkaaga. Yayogerera mu motoka nakuleeta birango ku maledi. Butu ojja mu details esente edakoleibwa ngeni ali mu ekuchaza President Museveni na dalo olwaido eiganga neidinda. Dinzo okununkiriza obukaire bisatu. So kolinde ku intelligence yanga bwe najikuza. So mubumbi mbwe abantu bano oli musada wa intelligence je abantu bano bayidire mutima ki ngani ngano era kiretera nimwena mwasumana amawulire ngabaneni ali mu bali kuyombera ki sende de baba abagana bedinda bali kutanola amawulire gasumwana nga abantu bali kulekana abawano gundi olumwe kanisa ne daife gundi tuwere sende dakwe sende chia mainani oidini wa nenare wani ari mu ni mwami Edwin ngaliko batakoze tide kandi bayogera ali nali and na managing echarge byali lokale gano ku level ya 1000 division mwe magana tibyali ku level ya so kwenda kuleta chifana katuna ino ko wako ese milioni ndali yes sir okumobilizing atoko musada wa intelligence onsanu saying so intelligence yakulaga ngatosuya nakuwa na rali enene so akati munange we bagada wako ese wako la budget yeneno mwa wasting asset so wako esa ukakaire kalala chifana nchendi kwenda okusigira yes sir difekarare detu kubane twakubanga okuveera nga Dr. Besi jakaliwo ngeife tutabute wabirango ku radio emirango byanayogerera abantu bakola ki baida but NRM yo eri kuno kutakula abantu emugongo so mbegano influence eyo omuntu eri kumuleta kurale toyidi kigenderero ache oba yayenze kubita mu lunako olu oyidinga ne 15 diviso omuntu mu lunako mu Uganda muno oba yenze kufuna muntu walogwa aje kulala abite mu lunako oba yenze kufuna kasati yako binemena tosobola akola ki tosobola kumana so ngoka ali kuwana lale tutwidinga lale dinava mu bulu kuba omuntu ekigendero kye kyokujja kulala ekyo tokidi kuba omuntu waida kulale ngawulire bwa birango n'atamu amani naida oyo mana nti muwagizi era kyovobona mungu ngana nda President Museveni ndisinga bundi akaba bateni aremoye obona ose 15% ne eri kweramu ekyoye ngaba sigere bali kubyagwe tikibali mu mutima interesting ayenze 15 ayenze omuntu alogoba mu waire ayenze okuva ku mujinje ye kyalaide ku ebugembe ayenze abembi awone kubembi basasulira omuntu walo ababone kungabemba kubwerere so video bebintu ebide kumala bivemu akalulu kuba omuntu aje kulale ya NRM ayinde okubona omwembi goba waire sente ngande tamu Mohamed Mulumba onumire bulungi mbeire kuba mu abaleading ampaid okola fundraising asasula sente dene tegerekeka aye mu fundraising concept of logical nsolo okola ntenda kusoloza sente meka nti bukaire 15 nakanti mu budget ojja kumpayo bukaire 10 wa munana tuleta frigo band kudina jetu jokola nti Mohamed Mulumba ni Javira ni Maganda okusobola containing awo batiyama abawulirize concept yo olino bakobera ekigoinga beyond just okuleta sente no cause jobeteireko so sebo mobilization kikirizibwa okubranding ekintu kyo wakitabula tabulamu ebisoko wakandi biti andu anjaba gemandi so ndikweta kudina wayagana ya frigo band okwa msadaka hii atutegekera frigo band bemba nendako kubanga nkuweza ko rijja ku mission yetu otagaita dina na byabu ekyo kubirisha mbere yala mama ganda aneta Mohamed Mulumba Kyagulanyi yabeera Arua honorable Kyagulanyi yakoze statement yakandi bantu imwe nga monenze wakubula sente sayino kyensobola kubalaga mukwano sayino kyina kya mukwano ayi singana line sente singa obusozi bayiro buli omu yandibira afunye t-shirt at least kukuba mwenze concept mwenze ideology buli omu yandibira ni t-shirt at least ono Mohamed yabere mu buyinza emyaka ana wenda kanti ekipe ya madi mulemo ogula wabali kubalale njasi ndikubuza kutegera era singa obere niwe ngobere mu power 40 years ekibina kyo obe nejiba myaka abiri osokola lale walemera ogula ku madi bantu okuno oyinza okubalale bagulira amadi ko boyina okusobozi ebale ayo obwenkanya ni level eyokunonekeza kwa kaolo ebe ya okaini aye chikola di service kuiwe kuwo batwedi muntu mutima gwakoze eki gwanwerere mu madi yago obe nonte mulumye bulumye kyobo bonange ni aremu yendo kumane ekitufu erange bulange ndi President Museveni ajja kubye kugembe
odeme kuwa abantu transport, odeme kuba kasente, odeme kuwa transport, odeme kuleta bembi. Aida kumana abagizi ba abatufu. We baleino